Dottore, io ho dei dolori di testa esagerati. Mi fa male la testa dalla mattina alla sera. E come mai? Eh, non lo so, dalla mattina alla sera. Da dove sono scaturiti qualche sono sforzi eccessivi? No, penso di no. Però la avuto molta musica ascolta mia figlia a casa. Napoletano? Sì, napoletano. Proviamo così. E chiamano, stavolta faccio un numero, appiccicata è inutile, perché già sai che deve nascere il cambia te, eppure tu ce lo tieni, si legge nei tuoi occhi che tu non ti fidi di stare. Ma giustino carcerato, però poi noi sono meglio padre, che non figliano, qua me, ma andate cerco ogni momento, pure se stare in dall'inferno, le manca tu papà, puoi tornare a vivere, non lascia fatto niente male, ma dopo qua senza ragione, e di mattina io da m'hanno trattata mezzo mai, senza pensare sto bene te ne vai. Se ma sto treno stai partendo già Non ne pensate a chi ha voluto bene Ho fatto sbugliare Manda giù quei pantaloni e non dire no Chi con te voglio fare amore non frenare dai Dimmi che lo vuoi Senti come batte il cuore Se mi ami fallo amore E fatto sbugliare Ma non vedi come strettano i bottoni e poi Ora via la camicetta Ma che ti ma fa Io te voglio Dottore, io già sto meglio, ma che cos'è? È la sua cura. Prego, 9 CD da ascoltare tre volte al giorno, mattina, pomeriggio e sera. Ma giù, guarda anche se la volevo. Sentite vai, Anthony.